Hello, hello. Tawm lo khat i tan vang vai. Gen vai ei. Tuni May 20, nipi a ni 3, Wednesday, 2026. Hi, tuni gen ding thu hi leh Tonzang update khat gen vai ei. Beh hei cih leh online cin tengteng ah awng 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 uh. Bang ka mu hei cih leh ka sun leh India tapong teng pen ZBCC te zong lungkia zo, ZDF te zong lungkia zo, We Love Zomi Thomas Tuangte lungkia zo. Bang ziah Tonzang kiteng in ZRA le flag mawngmawng galkapte ta khuan neisah lo. Halleluiah. Sawltak Piusawsi a kicici a sin a man tung ta uh. Tua cianga mun khempeuh ah a kizai nei zo siau a, lo nguah le khan lo. Ei mi ei sa zong a dilpia om hi cianga kei pen sul le zana thu ka za paipai lo. Ei kigen paipai lo. A ZRA le flag mawngmawng lo nguah ta khuan galkapte pia lo. Bang hang? Galkapte no lai hi lo, ko lai hi. Cita. A cita cianga amau a kisia hanga a mawh nai ta. Hua cianga a tawpna a lamkaipa uh Kham Min Thang inn, Kham Min Thang inn a lut va zong a ZRA le lan ta nuam uh lo nguah nga lo. Tua na kang post ko Kham Min Thang inn ah Kawlgam lan ma kisuang ve vaw. Amate lan lo nguah suang ngam lo. Khaveina ka gen mah banga ZRA le te ei lai lo hi. Kawl kumpite ei lai hi. Ei a dia mai neu na di om lo ka ci mah banga. Ei a dia mai neu na om lo. Kawl kumpi khat a do hi lelin poi lo la. Ei gen lo Sianpi Lahpi zong, Kayenpi ne, Kayapi ne tengpi zong a miumiu a a ten hi lelin thupi lo. Falampi zong hlagu a kiteng hi lelin poi lo. Tua pen ZRA le te leitung cina Tonzang ka la ta uh hi, Zote ka la ta uh hi a cici uh. A la uh hi leh amate thuneina hi leh bang dia ZRA le flag khat beh kimu lo hei. Tua cianga tuana a bia guhna uh, a zu nehna uh, tua lah nangawn a zong a ZRA le flag kimu lo. Hi maw ei, India teng, India teng na ngai uh. ZRA le te Lamka ka to, ka zo ta uh hi, Tonzang ah Zo mumute ka zo ta uh hi a ci kha hi leh a zo sanpi uh hi. A zo uh le pen amate flag kita ding. I flag i ta si leh tua mi miu pen ei a ci sem lo. Tonzang tuni le bangci kum e, 25, 24 a kizawk kum a zong flag zo sia, Kawlgam flag ba lo, eima flag pe kita. Tua tawh om, tun amau haw zo. Hei sung, hei sungah kei sa zo mu zo au ci a kipu se khempeuh. ZRA le flag lung lung kita sa ta lo. Zo Thang a cici uh, Kham Min Thang inn ah zong a kol lam gei a ding uh kita sa lo. Kawlgam flag ma kita sa vawt. Tua hi cianga mun khempeuh, zum khempeuh ah zong ama flag kita lo. Amate AI tawh a bawl paupau le a bawl kha hi vanin. Tu lianlianin Tonzang a omten zong ei gen zo. ZRA le flag galkapten le khan lo. No ten sa hi lo. Ko i ten sa pen no i flag khai siam lo. Beh ci le flag ci pen gam min khat hi cianga, gam nei sa hi cianga, flag i ta le tua mi i a nei penpente i gam sua maw hi cianga, a ZRA le te ta le Kawl kumpi pa ta lo dih hi cianga, tua cia Kawl kumpi zong ei sanga pil zaw hi cianga, ama flag pa lo a, lo nguah, ZRA le flag pen le khan lo. Le khan lo ta hi cianga, mun cin gam cin a ei mun cin ZRA le flag kitana khat mahmah zong om lo. Tua hi zia in, ei pen Kawl kumpi tawh a kido a sum hi lelin, maizum na di om lo, maineu na di om lo, kisuan na di zong om lo. Hoihtak thasan kia a, hoihtak nasep kia ding bek kisam. Tua lo a, khat le nih kimawhsiatsiat ding zong kisam lo. Nang hang hi, kei hang hi kicici ding zong kisam lo. Saipi lam pei bangah i pei phat kia ding, tua bek kisam. Ei khat le khat i kimawhsiatsiatna, khat le khat dalan i kici tawh a khangto ding hi lo, i minam bup a. I minam khangto hen a cih leh, ki-it ding, kilem ding. A mawhpa, a khialpa zong hoihtak in dong ding, hoihtak in nang bangci na hiam kici ding. Tua leh khanlahna ding om lo. Tu leh a pen, ZRA le te leitung cina a dip hanga, muk ahi cia ken kang gen kia, in gen kia si leng, mi a tamzaw in ZRA le te lah masa ding. Tua cia tu ZRA le te la lo. Galkap pumpi in ama flag ma tata hi cia pen, a tisia, ZRA le te kihal lo. A min bep ma, an ne tui zon le, pawta pu le, an hun pu a, lampui pu a, kizang hi lel in. Tua pen, a kisia hang vang uh a, a tawpna uh. Tu amate kihona ka ngai pen, bang hia cih leh, Tedim pen ZRA le te la kia lei la, tua banga ei bawl kia ding uh ahi ci-in. Zoland te la leh a hoih zaw hi ci, amau le amau kiho zo. Tua banah nuasia Tonzang lah masanga bang gen uh hia cih leh Peter Thang in, Tedim Tonzang la dingin amate i lah zawh ciang leh, amate tawh kithuah i lah zawh ciang leh, tua hi leh, ko a hi no om thei nawn lo ding ei cih leh en baih ci ding ei, cia tua mi zong kisuai nuai vang uh. Tu cianga Pu Bu Thangte koikoite aw vang uh a, Sia Pau Khaite aw hanga Kawlgam lan kitata a rang zong gensia. Kham Min Thang in ma zong Kawlgam lan kitata a ZRA le lan nangawn kita ngam ta lo. Tua hi zia in ei pen ZRA le sum hi lo. Kawl kumpi a lel hi lel. Tua pen a ngaina ei pat hi lo. Ei sanga i guah tha zawte zawh a na lel hi lel. Tua mi hin mai zum na ding, mai neu na ding om lo. Ei pen ei min tawh Tonzang kizosa hi lel in Kawl kumpi ei lai pia kia. Tua pen poi lo. I min pen si donga a om tawntung ding. Tua hi cianga Kawlgam leitanga ZRA le ten zong a zawna uh mun khat om nai lo. Tua hi cianga bang le bang le a Zoland te ven, ZRA le te te ven, ama min tawh a zawna, ei dana a zawna tattat miauh khuata khat nangawn om nai lo hi cianga ei a ding pen mai zum huai lo, mai tai huai le kilem ding le thu hoih beh na gen ding uh, tua beh kisam. Kilem lo na gen lo ding, kilem na ding beh gen ding. Mai zum na ding om lo, na hang hi, kei hang hi ci ding om nawn lo. Lam pei kipan phat kia ding. Hoih ta in kipan phat kia ding. Nidang nia nuate bang nawn lo ding. Tua mi thei ding. USA supporter te zong, Malaysia te zong, New Zealand, Aussie te zong, i nate tawh thu kikum ding. Tu nei a pen tel ciang i tunna bang hang, a gamdang a teng support pawt in, si lo nungta support pawt. Kum 4 i galkap nei zong kum 4 cing zo. I nate a gamdang a te ei theisah lo. Kum 5 hi kia ta, kum 5 paw in kibawl kia ta, ei theisah lo. Ei theisah lo ahih leh don lo ding ci lei la, i mi sa. Tami ka gen cianga mite in mi gilo ei ci. Thu pen duantuai a na semten ding, kipawl ding, na semten ding, kikum ding. I kikup thei lo zia khat thu i zah zia ta ciang kitung. Tua mi tel ding. Ni khat ni nih kikah ba thautang om nawn lo ci ta zong leitungah a piang thei lo. Hoih ta na sem pha kia ding, kipiu pian kia ding. Na khial na teu zong kipiu pian kia. E, keima khial ma hi e cia na kithei cianga Pasian zong zahtak ding, mipi zong zahtak ding. Kei beh mi gilo ei tuan lo uh. Kei pen i minam a dinga a hoih dinga thu gen. Kisiatna dinga gen lo. Khat ngentang mai etna tawh kei a gamta hi lo. Kei ka sem zaw kum 4 kum 5 cing zo. 2023 a patsa tu zong ciang i mi a dinga a pang maitang zata nei lo, thuman lo a gamtate a gen. Mi va mai biah lo. Kei zong mipil lo. A pilte zong ei zata le kei zong zata, ei zata si le kei a dia ka nop tuam nam lo, kei zong zata kal lo. Mihing a maw a pil kizatat ding, thu kidong ding, kikum ding, na semton ding. Kum 4 cing kitheisa lo, kum 5 cing kitheisa lo. Ei tana buai mahmah in mi tengin ui aw ngeu aw ei ci lai. Ci haw zong ma taya bu, taya lo tua zong na ngaihsut ding uh. Kei beh mi gilo ei ci lo. Kum 5 cingin, kum 4 cingin tana si lo nungta zan ha lianga omte theisa lo, kikum lo. Keima thu hi cia i bawl ziau pen tupa nang zop kiau le pen longua maya bu. Tua mi tel ding. Eite pen i ci kigen tangtang sila a tel thei lo nam. Ei pen i u kiu nau huk kimai et tua teng tawh tu dong cianga i mi sa khangto lo. A zungbal dong gel lei lah eima mi hi. Eima ma kimin si. Tuate pen ken gel lo ding. Ki-itna le kilemna le kithudawh ding, kikum ding. Tua mi le khan la ni ding, khanto la ni ding om lo. Sep la bawl la ding om lo. Tua mi telciam ding. Tua lo pi a ei thei nangin tang pen picing lo. Aung San Suu Kyi zong kei ngen tang tawh nungta lo mipi nei huh si uh leh ci sam ve mi. Leitunga pil i sah mahmah. Mi Aung Hlaing zong koi vaihawmna Ngun Cung Lian a nua a cianpi a za si Ngun Cung Lian mah om. Tua hi cianga ei zong tua banga tawn ding. Tawndan i thei si le kipum hup lo dingin kipum phat lo ding. Tawndan thei ding. Tutunga i sum a pai banga zang, tutunga i sum pai banga zang, bangteng lei ci ngaihsun ding. Sayen ta ti ciak kai le kai li le ding. Khatin hih ci le hoih va ci cianga a mumu mai hon khatin ei sual lian. Tua a mai teng sanga mumu le kei kipawl zaw ka lai. I khanto nop le mi mai en lo ding, mi gensia lo ding, i Zo bupi kilem thei ding gen ding. Khan i min sian na ding i tangko ko hanga tua i gen pan a u a nau nei, a pawlpi na nei, a khua na nei, a beh a phung a na nei. Tua cianga eite kimat lona tung dawh. Tuate sem lo ding, tuate phiat mang ding. USA zong a tha vilvel in kitel kia ding. Hoihta in Kawlgam ah zong tua bangmah a picing thei na dingin galkap sem kia vai ci le tua banga kalsuan ding. Tua lopi pen tam bang maimai tawh khat le khat kidong lo, khat le khat kiel, khat le khat kikum lo tawh nai sep le i mi i vehpi a gam mang ding. Tua mi hoihta nai sep ding. Tua mi si le i khanto thei ding mawmawm nawn lo. Tun ken ka gen zo si gala nei mu. Tua pen piang thei lo. Kiciat ding, kilemciat ding, khat le khat kidong ding, khat le khat kikum ding. Tua bai kikum thei cia khantona om. Dotha khat i zong a vehpi an thei kim lo. A mopa zong a vehpi a hai kim lo, mu kim lo. I theina ciatciat a tuam ciat a om. Tua hi cia kikum ciat ding, kipawl ding, kigensia lo ding. Note tua mi sem siute, note tua mi sem siute ci lo ding. Tua mi hoihta nai sep ding. I zu zi lo vai zong, zu zi lo i ei thau pan nuam lo i cite zong gen lo ding. Bang hang zu zi lo bai lo bang ciang tung hei, MZC bang ciang a tung hei, bang lo nei hei, tua mi zong kan phot ding. Tua mi thei si le a mawt ham lo ding. MZC sungah koi tengin hu nuam, koi teng hu nuam lo, koi teng hanga kihu thei lo. Tua hi le zu zi lo ah i si teng kungah koi teng hanga kihu thei lo, koi teng hanga ei kipia nuam lo ci teng kan tel phot ding. A min i law cianga nang le kei zaw ei thih, mi khempeuh thih ta. Tua hi cianga ham le pau zaw kidawm ding, pilvang ding, thu gen ding, i vehpi in kiciat ding, khat le khat kigensiatna nei lo ding. Vai khempeuh ah pilvang ta na sem ding. Sem kia vai i ci a hi leh hoih ta, training hoih ta sui ding. Bangci kalsuan le hoih ding ci kal hoih ta sui ding in tam bang ningning tawh kalsuan nawn lo ding. A pil a siam teng mah lamkai in seh kia ding. Hoih ta no in ei a support teng in zong hoih ta no in na sem ton kia ding. Kithua ding, na sem ding, khanto la om lo. Tua mi group te ei support nuam lo pum ci lo ding. Amate zong a pawlpi min hi ta ven, a kipawlna min ta ven, tua mi a ei hu nuam sia hi le zong, a mi mala ei hu le zong, ei a dia phattuamna. Mi khan pe kha ei pi le zong gensiat ding om lo. Tua mi kum 5 sungah ei pe lo khat mahmah om lo. Tua hi cianga a kipat tung, ka kipat tung lian uh. Tuni dong ciang lungdam ka ko nai lo. Ka kipat tung ni uh a ko haw khat ta khat ta kipia. Mi khat 100 100 ta hamsasa ka kamciam uh pen Mangbawi in 300 thakhat a ang le lian a ve. Tua pen tu dong cianga koima tangko lo. Lungdamna thu ko lo. Kei pen tu donga ka tepteh ko teng ming 10 val kikum la ah Mangbawi beh a sang pen 300. Kei 300 hi ngei. Ci pai lian. Tuate pen tu dong ciang a khia lo hanga ama zong a pa hi mawh ve. I minam a ki-it dan, i minam it lo om lo, vei lo om lo. Eiman i kep thei lo zia, eiman i huai thei lo zia, eiman i bawl thei lo zia. Khat le khat i kiel zia ta ciang tung. Tua cia pil ding. I Tonzang zong zina leite ei lahpia hi lo. Kawl kumpi ei lahpia lel. Mai zum na ding tangtang ci khat zong om lo. Mai neu na ding om lo. Tonzang khua sungah lan kitawi in zina le lan khat zong kimu lo. Kawlgam lan beh, eima lan, Kawlgam lan, eima lan hi lel. Eima lan beh kitawi lel. Eima khua sungah eima Kawlgam lan kitawi lel in poi lo. Tuam pen India te na za ding, lungua zina le te pa lo. Kawl kumpi ama lan ma ta, ama hawm ah Kham Min Thang inn mai-a man kizaih nangawn ciang uh, lungua amate dial kinga lo. Tua hi cianga amate dinga lamet om lo. Tun a Tonzang lakha uh pen galkapte a nuamna Pyusawhti a va pa khah ta uh pen a kisia mahmah uh. Amate zong Tonzang ah a om nuam phuai thum bang om. ZBCC te, We Love Zomi te, ZDF te, amate zong a kituzah. A kituzah banah ZR amate i flag pen Kawl kumpi lek khan ta lo. Tua cia amate pen Pyusawhti, Pyusawhti mah banga a nuam a da, ni khat ni cianga Bale kampung a omna ma India ma ang kisawl kia ding. Kawlgam ah Chin Pyine ah thautaw khuai ngom lo ding. Tua mi i tel ding. A dikah khat le khat kipum gensiat lo ding. Khat le khat kiel lo ding. Khat le khat maipha sui lo ding. Kikum ding. E nang khuci kalsuan ce mal lo. Hisi tawn ding, hisi tawn le tam cianga tung ding. Thu kingai ding. Kei thautawi tang cia kei thungen tang hi ci lo ding. Tua mi a ban gen kia lei lah mi teng zah ding hoih lo hi cia eima le eima. Tua mi i tel ciat ding. Tua mi tua pen mi zum mai zum na ding om lo. Zera le te pen Bale kampung amate flag kimu lo. Amate flag kimu thei khat le leitung cinah na a dim nuam man va uh e. Kidotna puai kibawl amate flag om lo. Kawlgam lan ma kidawi ve vaw. Kham Min Thang inn ah kihon zai uh. Kham Min Thang inn ah kihon zai uh. Zera le flag tawi nuam man va uh e. Kitawisa lo. Na thaman lo hi ven, India pansa, Lamka pansa ang kihon nawnaw su. Kawlkam thei lo lo a ang kihon nawnaw uh. Tonzang tun ciangah amate flag pe eh suahta kizangsa nawn lo ai. Halleluiah. Bacina na tadi huai ana a zum huai mahmah ve. Leitung cinah na za zi vuam nu lah Kawlgam bup a thangta. Leitung cinah thangta. America nangawn a thangta. Tua cia no i flag mun khat bek a dang zong ta si le phamawh lo. Na galkap mangpa Kham Min Thang inn mai a na man kizaina uh ta bek uh le cin tua pian. Na thamin na thagimna uh, na an huan thamanna uh, zingmawk na thawbaina, na an huanna uh zong thaman ka sa mahmah ve. Tua mi ding nangawn om ta lo. Maw zazen, galkapte zong kiawisa mahmah ka ve. A gen khol si uh de. Pu Pu Thang i zong a gen khol si de. Kham Min Thang i de na ta sai teitei a ci di uh ve. Bang hang a thei ka hei ci de. Tua Facebook a i mu teng bana. Tua na te tawh ka kiho cianga lungua amate flag ta ding pen galkapten deih lo. No i la sai lo. Ko i vaihawmna hi ci. Tua ci ta hi cia galkapte a ci la le te pen sawltah an huan le thaupuh ci haw a kizang hi maw. A si lah amah haw. A gim lah amah haw. Ka gengen vawhpin semsem uipin tang ka cite gual ve. No buai mahmah, la khat nei sung buai mahmah. Vawhpin semsem uipin tang ka ci tua milian. Bai ci huai tun. Tedim kap ding, kap ding. I Tedim inn teng kisia ba na ci ci uh. Tedim kap nuam lo a. A Tonzang cianga Tonzang inn teng kisia ba. Ci kal lo in. Zote omna hi ciang lah a suak haw suak hai nei ci uh. Pasian hehpihna tawh kum masa lai Tedim kikap sangin Pasian in ei kem zawh inn le lo bangmah a ci seng om lo. Tua ciang beh kum masa lai kikap ila inn li tang khat beh kisia. Tua leh Tedim, Tedim pen no maw in tua na mihau lamlam teng a inn uh na hal uh hi lelin a galkapte hal zong hi tuan si. Inn 70 bang kangtum. Tun Tonzang pen thum vei li vei na kapna uh tu tunga tawh a li vei na bang hi ta. Inn kang pen 10 om nai lo. Bang zata Pasian ei kem. Pasian thu theiten tami khua pen Pasian in Zote a dinga kep mai bo ve. Inn kang lo kang om lo na ci thei ding uh kisam a ve. Pilna na la thei ding uh kisam mahmah. Tua mi hin ka e ciang ci vai in lungdam hoih mahmah. Na sep thaman uh a ga at lo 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 lai ta uh cin. Kawl kumpi in ei zaw hi lelin ei a dinga maizumna om lo. Tua cianga nau sungah zia le te thei dingah vawhpin semsem uipin tang hi lel. Bye bye.